Asini roha do dame na sian debata amatta do sian anak-anak Tuhan Yesus Kristus madongani hamu. Amin. Akadongan saha porsiaun turpuk arian sadarion nagabe o jahata ima di hari Rabu 4 Mei 2022 dienet maisian 2 Korinsa da ayat 10. Sau dohami di palua laus paluan na dosian hamatean na saijor buti. Tu ibana do makirim rohanami paluan na do nang tujolowanon. Disima sahana. Nahinan nuai toktong saleleng na paluan na do hita. Akadongan saha porsiaun isi nama dok murado na manguluon. Hula ladang adong. Haru akka miliarder pe se adong do jupang hamaulon di nguluna. Maol borat jalago arsak si taunon dohot go ilu do na mangulu di portibion. Ido ubahin adong do padohan. Bah, memang hidup itu adalah perjuangan. Jaladang adong perjuangan na murah-murah. Molo na murah doi dang perjuangan begowarna. Nang di tonga-tonga na makangulukon perjuangan ini. Si patah saat matuhita sada pangatusion. Hidup itu sangat berat. Olan mambain na dengga pe hita borat. Marumah tangga pe borat. Mariana kono pe borat. Sikola pe borat. Si patah holan neng mangap pe borat. Ngeter keterlaluan ya nih ya teh. Amanami ina nami dengan saha porsiaun. Sian nahinaan nuai toktong ro disaleleng nileleng na dipalua debata do hita. Takas diturupukon harus sian hamatean najor mutipe dipalua hita. Ba lama sian ngulu narud di portibion. Sian pangatusioni ikon bui do pos ni rohata songonani do ni apostel Paulus diturpukon. Tu ibana do makirim rohanami baluon na do nang tujuloanon. Ada keyakinan bahwa Allah juga senantiasa akan menyelamatkan saya saat ini dan yang akan datang bahkan sampai kapanpun. Allah nido bahin akamanami na nami dengan saha porsiaun. Di dia do pos ni rohata molo jupang hamaulun. Tanpa tersadari, jok-jok do masalah hita bebalga-balga. Alai lem debata lam menek di rohata. Masalah kita besar-besarkan sehingga Allah seperti kekecilan bagi kita. Olo do saya tado, Tuhan kok ngiri kali sih hidup ini. Tuhan kok sakit kali sih kehidupanku. Kok berat kali pencobaanku. Hape lupa hita batumi bul jala ubalga dohot pargogona sohatu dosa do debata nata sobai. Allah tidak lebih kecil dan lemah dari persoalan terberat apapun dalam hidup kita. Ikon boy dosuan di bagasan rohata. Hidup itu memang berat tapi Allahku hebat. Odo naing bagas tahanguluhon sian turpukon. Asatung nasa parsorion nang akahamaulon tole tajakom mai. Ay paluon na do nakita tujulanon. Alani hot mamakirim rohata di ibana. Amin. Horas selamat beraktivitas madihita saluna. Debata mangaramuti hita.